Radio Espace Fouta. La plume à Ousmane Tounkara. Ousmane Tounkara. Guinéen si noddaama, ko noone ɗiɗi. Ko hiɗuɗo leydi ndin, hiɗani ndi, e hiɗuɓe deedi mun ndin, hawkindi mo. Aranɓe ɓen ko jooma ndimu, jooma teddungal en. Haray piiji goo ɓe townintinani. Ko ɓe huuwata woo ko needi, deeƴere e deeƴere hakkil. Heddiiɓe ɓen ko huulani woo ko janfagol, ukkindira, si kañun heɓay no wattiri woo. Ko yiltugol mukke, muyta sokeeti, ko wujjugol, nunna fenaande. Guinéen ko noone ɗiɗi. Ko cippirooɓe fii ɓantal fow e cippirooɓe fii no fow cippora, yana daasoo. Guinéen ko ɗiɗo, ko maɗɗiiɗo nunɗal e goonga, yaltini mettu ɓernde e dow kaso, wareede, waranee, bonnee, bonnanee e dankotooɓe fenaande, wufa yiite, fura ƴiiƴan tooñaaɓe, piya, fella, soka e dow njaggu. Ɓayrule Guinéen ko noone ɗiɗo, senngo goo ko yowooɓe hoolaare, yaakitora yimɓe ɓe hooli, hoolora, jonna Alla. Hikka ɗon, yowaaɓe hoolaare ɓen ɗon eɓɓa haloray, haylira hoore wa palla. Laana ka yuli, ka fokkitii murtugol, hewtii ka gube e ɲeere seeda. Ko ɗoo anndotoo Guinéen giɗo hoore mun e giɗo leydi ndin, fottuɗo e teddungal e gaɲo mo jikku mun jokkata haa o unoo. Ka Gasama wiinoo ɗon gasi, kaɲun yalti. Ka Cheikh Sako piiti ɗon dogi. Yero holli ɲeeɲal, ɓuri Talan, ɓuri Usmaan e Muktaar. Tawooɓe dogi gaɗa, faadiraama gaanin. Ko honɗun Guinée woni yi'aali, maa anndaa? Ko honɗun Guinée woni naɓaali, maa nanaali? Hakkunde ngayngu e maayeele e tooɲe, hakkunde kaso e dooleede, hakkunde aɲeede, jattee, bonnanee. Honɗun woni en naɓaali? Ɗun ko seedee, neyiraaɗo farɲitere wulataa loowande. Hannde kadi, Guinéen ko ɗiɗo. Ko tawaaɗo ka jippiro, wi'uɗo sariya on heddoray doole. Doole makko ɗen ɲiiɓay ɲinnee, hay si welataa woɓɓe, maa suɓotooɗo aaden gooto, maa fedde mun nden. Hoore tooɲe, fenaande, tamaw tamugol mbuuɗi, modduɗi ƴiiƴan tooɲaaɓe, waraa. Ɗen anndi non ko neeɓi niɓɓude, aray nde naange yalti. Hay si fenaande fuufii fuɗi, mukki nde fiini rimi. Ɓayru, feetuɗo laamotaako, kono laamiiɗo no feeta.